Onda su... Drugi dio. Game experience, mi smo Halo Man. Kampanja, nova kampanja. Halo. Prsten je bio uništen i to ste svjedočili u zadnjem videu. Ovi ljudi nisu bili ljuti. Ljuti su bili veoma mnogo ovi drugi, vanzemaljci. Sjebali nam ovo leteći tata. Big Mama sam ja, ne leteći tata, Big Mama. Ja sam i nastao iz žabe, ja sam vam Shakira. To nije opravdanje, Shakira, prokleta Shakira, to ti nije opravdanje, jer sam ti to već 5 puta rekao. Ja imam metalno, ja sam metalni. Pljuni. Tišina, tišina, svi vi tišina, brate. Rekao sam, sjebo si, nisi ni gospodara prstenova uspio ubiti, brate. Prsten mi je uništio. Moj ne, pljuvaj po njemu. Brat, niš ne valja. Ja se slažem s tim kaj je on rekel. Ko kaj govori? Svi šute, bok te jebo. Heretik. Ej, nevjernik, idemo ga spaliti na lomače jer je prsten uništen. Ja bom to sve nastavil, ma neš ti niš stari, sad ćemo te tu osakatiti, brate. Zemlja. 2552. Krajnje kritično, ovo ti ne vredi, ovo ti ne dela, ovo je fakat šrot, koji kurac. Znaš koliko je to sve skupo, a ti ni za kacigu nemaš. To je moja kaciga, brate, ne, moja kaciga. Moja kaciga, brate. Koji ti je kurac facom? Kaj se dereš na mene? Stari, di si? No dobro. Imam tu ovoga crnog Super Marija. Bum se s njim spominao. Black Mario, voda broda, from another mother. Baš dobre muvove imaš. Nisi vidjel zemlju, godin... Isuse zemlja, brate, mi smo pored zemlje. Kako smo mi cool. Cigla mi opala dok sam bil na operaciji. Sve zaboravio. Wow, pa ovo je stvarno jebeno, bilo bi šteta da nas neko tu sad pogodi. Svi bi krepali na licu mjesta. Ništa neće probiti ovo, probit ću ti mamu. Rekao si mi da tu ne bude ljudi. Kaj si mi rekao da neke lepo trebamo obleći? Zeleno, jelo, smeta ti zelena boja? Da. Dobro. To se boja čistoće. Nije uspio, smrad, prči ga. Jesi li spreman na to? Ne mene. Jebem vam staru. Piše kako se tu situacija dešava? Bok ljudi. Da pa, drago mi je, Djed Mraz. Djed Mraz. Cortana, i ti si živa, novu kosu su ti složili, kakav upgrade. Dobro. Gotovo. Ovi stoji jedna drugome. Kaj? Ovi dva. Boli. Goli sam, brate, pred ljudima. Jebote skoro s tim. Ne mene. Isuse, Bože, pa sunce ti je stisnuo. Koji kurac? Ti hoćeš reći da nas neko napada? Obranimo to, ajmo, idemo to obraniti. Ovakve zube ima. Je. Komali su ga zvali Šarki. Omega, problemi! Sranje onda, dečki, idemo u akciju. Jasno, šefe, ajmo. Dečki, situacija je krajnje kritična. Morales, gledaj me dok sam ti rekao, prokleti Speed uništio nam je vojnika.
Chicken tuom, ajmo, brate, idemo. 1, 2, opsasa. Brrm, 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 nemam granati. To take allies. Daj mi to, pička ti materina. Allies. Gledaj, ovo je to čeka, ovo je to... Daj mi to! Ne daš. Kaj je to? Daj mi to! Daj mi to, jebote! Baš tamo. Makni se od mene. Makni se od mene, smrdiš. Da vidimo kako ovo puca. Udarac. Daj mi ovaj, rotam. Tam. Prr, u pičku materinu. Cortana, u kurcu smo, stara govori, pomoć, brate. Posvud di dođemo, oni nas rekaju, znači guzove nam razvaljivaju. Isuse, šta tu shotgun radi, ljudi moji? Pazite se čovjeka shotgunom. 1 metak razara svijet, drugi metak, šta hoćete? Drugi metak je jači od sudbine. Strojnica, ništa, shotgun. Mrlja na odjeći, shotgun. Marš, govno malo, evo ti. Premini, evo, to ti ja kažem. Premini u mukama. Stari. Ja mislim da si ludo. Lucam, brate, lucam, zaustavite me, ne možete jer ste pičke. Kud treba mit, di ste leteći demoni? Miško! Ali ovo East Bay jebote. Ovo ide u... Ko je to? Ide živina, ale... Muhe jebote. Muhe, šta? Muhe, to je ona, znam tu rasu, to je na snajperima, inače sam kaj... Ne, to je spojili se štakori i... Tak izgleda neke tragedija, ovo ljudi moji, bježite. Štakori i muhe se spojili. Spasite se dok se nešto spasiti da. A ne, pa ne oni. Kak su nas tok okupirali na sred naše svemirske glavne postaje. Pičkava materina. Nije dopušteno. Imam bombu, ljudi. Mogu se svetlo zgasiti. Imam bombu bacil. Ljudi, ide bomba, idem ja s njom. Ludilo.